Sárin og þerra verð á
George Washington. Eða komið öll sæl og blessuð og friður og náð drottins verið með ykkur og yfir ykkur. Þegar Kitty var að segja ykkur frá kalla morgninum í gær og hann talaði læknin sem að hafði samband og sagði við hann Pál Einarsson, já nú þarf að biðja fyrir þér í Betel. Þetta var Páll Kolka, hann var þekktur læknir á sínu tíma. Fór úr Vestmannaeyjum og til Blönduóss, gerðist þar sjúkrahússtjóri, fjórðungssjúkrahús Húnvetninga. Svo gerðist það að hann hvarf frá störfum og fór til Reykjavíkur, þurfti aðeins að svona kíkja á og fara í einhver ráðuneyti og ég veit ekki hvaða erindi hann var svo sem að gera. Nema þegar hann í Reykjavík þá hittir hann þarna í þekktasta líkkistusmiðin í Vestmannaeyjum. Guðjón á Oddsstöðum og hann segir náttúrulega við hann Nei Guðjón minn afskaplega gaman að sjá þig, hvað segirðu mér, hvernig gengur? Blessa það gengur ekki neitt eftir og fórst, sagði líkkistusmiðurinn. Þetta voru kveðið það sem lækninni fékk, það er svo enginn hafi lifað af þegar hann var að sjá þá. En Guðjón þurfti þá að smíða líkkisturnar en eftir að fór þá dó enginn. En þetta var svona eins og eitt af því sem að gera í svona litlum bæjarfélögum að við verðum svolítið kannski svona nasti hvert við annan. Við förum aðeins að stríða hvort öðru en þetta gerði Guðjón og Páll Kolka hló vegna þess að þeir voru í raun og veru vinir. Páll vissi alveg að þetta var ekki satt en Guðjón greip tækifærið og aðeins svona kleip í henn og bjó til líka skemmtilegt. Það eru mjög margar svona skemmtilega sögur til og svona litlum byggðalögum. Sumar eru því miður ákaflega meiðandi sögur. Aðrar eru virkilega skemmtilegar. Og það sem að Betel var að gera á sínum tíma, þegar þessir menn voru í eyjum, þá var Betel aldrei að reyna að vera vinsælt eða halda upp ykkur svona skemmtilegu orði. Það var ekki ræðukeppni og þeir voru aldrei að reyna að tala eins og byggðin vildi heyra. Þið töluðu alltaf eins og byggðin þurfti að heyra. Og ég vonast til þess að það verði yfirbragð yfir hvítasunnu hreyfingunni á þessum síðustu tímum að þá förum við að flytja Guðs orð eins og menn þurfa að heyra það. Þið tók eftir fréttunum um daginn með Persana og eða Íran og árásirnar yfir Ísrael og svo framvegis. Sáuði að þá eru yfir 300 eldflögur og drónar sem komu fljúandi frá Íran og yfir Ísrael. Vitið hvað margir drónar hittu markið? Það var 99% þeirra sem flugu á stað sem voru eyðilagðir. Og það var rabbi sem kom inn í fréttatíma hjá þeim í CBN og hann sagði þetta er samskonar kraftaverk og átti stað þegar Ísraelsmenn fóru út úr Egyptalandi og hafið klofnaði, Ísraelsmenn komust yfir en her Egypta hann druknaði. Þeir sem komust af og fóru til Egyptalands aftur, þeir sá ekki kraftaverk, þeir sá ógnir og skelfingar. Og hvað sjáum við í þessum tíma? Þegar við sjáum orð Guðs að rætast og við sjáum að orð drottins er að koma upp hjá okkur, sjáum bara ógnir og skelfingar eða sjáum fingur Guðs og hönd Guðs. Sjáum hvernig Guðs verk er okkar á meðal. Og ég trúi því að það sé hluti af því sem við eigum að gera í söfnuðinum, við eigum að vita hvað til friðar heyrir. Við eigum að vita hvað orði segir. Eru sammála því? Af því ég fór að tala Móse, þá skulum við aðeins fylgja Ísraelsmönnum eftir þegar þeir voru komnir út úr Rauðahafinu upp á þurrt land og þeir byrjuðu göngu sína í gegnum eyðimörkina. Þeir voru ekki búin að ganga marga daga að þá mæta þeir Amalekítum. Þið getið lesið um þetta í annari Mósebók, 17. kapitula.
og komið með mig þangað þið sem eru með biblíur, þið sem eru ekki með biblíur, þið kannski fáið að sjá þetta hérna upp á pallinum. Ef við förum í aðra Mósebók, 17. kapitula, þá einmitt yfirskrift þessa kafla að þann hátt að Guð opnaði, búin að opnaði leið yfir hafið og þeir eru komnir á stað sem að heitir Refidím. Og það sagt í 8. versinu, þá komu Amalekítar og áttu orustu við Ísraelsmenn í Refidím. Og þetta er svolítið sérstakt að lenda í orustu við Refidím, því að þið vitið náttúrulega ekkert hvað Refidím þýðir. Þetta er ekki Reykjavík, en þetta er orð sem hefur svipaða merkingu. Refidím þýðir bælið, það þýðir rúmin, það sem þið gátu lagt sig. Þetta er hvíldarstaðurinn, þá eru búin að koma út úr eyðimörkinni og það var eitt og annað búið að gerast varandi löggjöfina, Guð var búin að gefa þeim boðunum 10 með undrum og táknum og stórvirkjum og þeir höfðu fallið fram fyrir gullkálfinu og voru búin að dyrka hann, sviku Guð og nú eru þau komnir inn í eyðimörkina og þeir lögðu sig. Þeir voru komnir til að hvíla sig. Þá mæta Amalekítar. Amalekítar, þeir af öllum. Hvað ætli það þýði? Amalek þýði dalbúi. Þeir sem voru neðst niðri því vitið. Og hversu oft það ekki þannig að þegar við erum lægst, neðst, þegar okkur líður hvað vest, hverju mæta staðinn. Þá erum við ekki sílina eftir ein. Þá einmitt reynt að fella okkur, tæla og draga á tálan, Amalekítinn mætir. Andi þeirra mætir á okkar tíma alveg eins og hann mætti á dögum Móse og Ísraelsmanna. Svo segir sagan, við skulum fara í 10. versið. Jósúa gjörði sem Móse hafði sagt honum og lagði til orustu við Amalekíta. En þeir Móse og Aron og Húr gengu efst upp á hæðina. Þá gjörðist það. Að alla þá stundir Móse hélt upp í hendi sinni, veitti Ísraelsmönnum betur. En þegar hann lét síga höndina, veitti Amalekítum betur. En með því að Móse urðu þungar hendurnar, tóku þeir stein, létu undir hann og settist hann á steinin. En þeir Aron og Húr studdu hendur hans sinn á hvora hlið, og heldust þannig hendur hann stöðugt allt til sólarlags. En Jósúa lagði Amalekíta og lið þeirra að velli með sverðseggjum. Þá sagði Drottinn við Móse, rita þú þetta í bók til minningar og gjör Jósúa það hugfast, því að ég vil vissulega afmá nafn Amalekíta af jörðinni, og Móse risti þar altari og nefndi það Jahve Nissi. Og hann sagði með uppliftri hendi að hásæti drottins sver ég ófrið mun drottin heia við Amalekíta frá kyni til kyns. Og hugsaði þær óvinnur þinn sem að vilja ráða þér bana og eyðileggja trúargöngu þína, hann hefur einn sameiginlegan óvinn, það er Guð almáttugan. Óvinnur þinn sem er að reyna að fella þig og gera þig eins og óhæfan í þjónustunni við Guð almáttugan, hann hefur Guð almáttugan sem andstæðing. Hvernig heldur þú hafið sem vin? Hvernig heldur þú hafið sem stuðningsaðila? Guð veit nákvæmlega hvað hann þarf að gefa þér til þess að þú megi stíga í fæturnar, vera öruggur og kallmenn. Það er ekki að ástæða lausu að Páll postuli segir við Tímóteus, ég vil að kallmenn hvarvetna biðji fyrir uppliftandi heilugum höndum. Það er bæna stellingin okkar. Hvað gerum við oft í þessu að lyfta höndum upp og biðja til drottins? Og vitið þið að bæna samkomu safnaðana, þetta eru fámennustu stundi safnaðana, út um allt land. Það eru stundirnar, það sem við erum að biðja hvert fyrir öðru og hvert með öðru.
Það eru stundirnar sem við förum upp á hæðina, við lyftum höndum og við biðjum Guðum að gefa ykkur kraft og mátt svo að þið standist freistingarnar. Við erum að biðja til þess að við stöndumst, skiljið þið. Svoleiðis ekki láta þig vanta á bænastundir þegar þú hefur tíma og þegar þú ert með pláss, gefðu líka tíma, gefðu líka pláss. Vertu með í því að upplifta heilugum höndum, taka þátt í orustinu, vita það að við erum að berjast við anda Amalekíta enn þann dag í dag. Og hvernig fara Amalekítar að? Þeir hafa eitt eðli. Þetta því dalsbúar og þeir vilja draga þeir niður. Koma niður í dalinn. Ekki fara hærra. En ef við förum í Davíðssálm 15 og Davíðssálm 24, þá eru þetta tveir sálmar sem eiga alveg erindi til okkar. Ég ætla að fá að fara með þið þangað því að mér finnst að skipta mjög miklu máli, allavega svona hugsa ég þetta og svona næri þetta til mín. Í Davíðssálmi 15 þá er verið að hvetja okkur hver fær að stíga upp á fjall drottins og hver fær að gista í tjaldi hans og sjáu hvað er athyglisvert. Drottin, hver fær að gista í tjaldi þínu? Hver fær að búa á fjallinu þínu helga? Hver fær að fara úr dalnum upp í fjallið? Hverju fá að gera það? Sá er framgengur í flekkleysi. Það byrjar á því. Yrka réttlæti. Tala sannleika í hjarta. Sá er eigi tala ró með tungu sinni. Eigi gjörir öðrum megin. Og eigi leggur náunga sínum svívirðing til. Sem fyrirlítur þá er illa breyta. En heiðra þá er óttast drottinn. Sá er sver sér í mein, bregður eigi af. Þú veitir, hann tekur sökina á sig og hann er ekkit að reyna að hvítþvo sjálfan sig. Hann segir, æ, systir, æ, bróður, fyrirgefðu, ég skal reyna að laga. Þó hann viti það og viti það öll að hann er saklaus. En hann tekur sökina á sig. Sjáu þið Krists myndina sem er dregin upp í þessu sálmi. Hann heldur áfram, sá er eigi lána fé sitt með okri og eigi þykkur mútur gegn saklausum, sá þetta gjörir, mun eigi haggast aldur. Hann mun standast. Þessi karakter einkenni, þau eru gefin upp í Davíðssálmi 15, svo við mögum læra hver fær að stíga upp á fjall drottins. Ég ekki alveg hættur. Móse, hann fór nefnilega með Aron og Húr aðeins upp á hæð, leit yfir, hann var á hæðinni á fjallinu, lyfti heilugum höndum með hjálp þessara manna, þeir héldu höndum hans opnum og meðan hendurnar hans voru upplyftar, þá vegnaði Ísraelsmönnum betur. Er Guð að segja eitthvað við okkur í dag? Er Guð að tala eitthvað til okkar á Íslandi að við þurfum átt okkur á hvað bænin hefur mikið að segja í okkar trúa lífi? Menn segir kannski, já bænin er nú máttug, en ég er ekki máttugur. Já bænin hefur nú sitt að segja, en ég er algjörlega búin að vera. Við ofta tíðum mælum okkur svona út af því hvernig okkur líður í það að það skiptir. Bænin er gefið frá Guði til þess að við sigrum. Bænin er gefin okkur til þess að við sigrum og við séum þeim megin að Amalekítar tapi, óvinni Guðs hverfi frá og við fáum að stíga upp á fjall drottins. Og sjáðu þetta er í tvígang nefnt í Biblíunni hver fær að stíga upp á fjall drottins. Í Davíðssálmum 24, þú veitir það er næsti sálmur og undan Davíðssálmum 20, á eftir Davíðssálmum 23 og í Davíðssálmum 24 þá segir hann og sjáðu hvað er stórmerkilegt hvernig sálmaskáldin nota sömu myndina. Hann segir við okkur í, ég ætla að fara með þig bara alveg frá versi 1, drottinn heyri jörðin og allt sem á henni er, heimurinn og þeir sem í honum búa, því að hann hefur grundvallað hana á hafinu, fest hana á vötnunum. Og það er bara eitt út af fyrir sig, mjög merkilegt. Veistu það að 70% jarðarinnar er vatn. 70%. Veistu að líkami þinn, 70% af þínu líkama er vatn. Þannig að þú ert bara guttlandi vatn þegar þú gengur Það er sama hlutvall vatns í líkama mínum og er á jörðinni. Er þetta tilviljun? Það er sagt að ég sé af jörðu
og ég mun aftur hverfa til jarðarinnar. Guð veit alveg hvernig hann á að vekja hjá okkur hugrenningar og tengslin að við erum komin af jörðinni en við erum ekki komin af himninum. Og svo segir drottinn þetta við okkur og sálmaskáldi segir, hver fær að stígu upp á fjall drottins? Það fymta versið, þriðja versið. Hver fær að dveljast á hans helga stað? Sá hefur óflekkar hendur og hreint hjarta. Sælur hjarta hreinir. Þeir munu Guð sjá, sjáu þið. Bergmálið alveg frá gamla testamentinu og til hins nýja. Eigi sækja þetta hégóma og eigi vinnur rangan eið. Hann mun blessun hljóta frá drottni og réttlætingu frá Guði hjálpræðis síns. Þessi er svo kynnslóði leita drottins, stundar eftir augliti þínu, þú Jakobs Guð. Þetta er leiðin úr dalnum. Þetta er leiðin upp á fjall drottins. Þetta er leiðin sem Guð hefur útvalið þér til þess að við megum bera sigur yfir Amalekítum, til þess að við þurfum ekki að dvelja niður í dalnum, heldum ef við stíga upp til að fjall drottins. Og sjáu því, í báðum þessu sálmum, bæði sálmi 15 og 24, þá einmitt verið að nefna svona persónu einkenni, svona ákveðin karakter einkenni sem þurfa að vera meðal okkar sem framgöngum í orðinu, látum orði leið okkur, við tökum mark á kennslunni, við förum eftir því sem að orði segir, við spyrjum ekki bara álit manna og við erum ekki endilega að spyrja hvað þér finnst þetta eða hitt. Við segjum alltaf, hvað segir nú Biblíanum það sem ég að gera? Hvað segir orðinu það sem ég að gera? Nú stendur þjóðin frammi fyrir tvenns konar kosningum. Það fullt af fólki að bjóða sig fram til að vera forsetar Íslands. Hvernig líst ykkur á? Nógu framboðið. Hvað ætlið að velja? Ætlið að velja eftir ykkar eigin hjarta, eftir ykkar eigin duttlungum, ætlið að láta ykkar aðra hafa áhrif á okkur, eða þoriði að taka mæli hvarða drottins, bera saman og segja, býtu, já, orðið segir nú þetta, orðið segir hitt. Viljið fá mann sem anarkisti, yfirlýstur anarkisti eða stjórnleysingi, það einnig forsetaframboði. Hann anarkisti, yfirlýstur anarkisti, hann var borgarstjóri Reykjavíkur og tókst ekki vel til, við erum að fá hann á Bessastaði, hvað segir þið? Svo annað sem fulltrúi homma, hvað erum að gera þá? Jú, þetta eru bara jafningjar okkar. Svo annað sem fulltrúi þess og fulltrúi hins og Katrín á sínu stað, hvað erum að gera, hvað erum að velja? Við stöndum alltaf frammi fyrir því að velja þann sem fer eftir orði Guðs. Það verið að velja biskup. Hvernig líst ykkur á? Við erum ekki að velja neitt biskup, við þurfum ekki að kjósa. Hvað aldrei að Biblían segja hvernig biskup eigi að vera? Eigum við að fara eftir því sem að Biblían segir? Eða eigum við bara að fara eftir, já, mér líka vel þennan. Já, hann fýtt þessi. Já, þessi mjög góð kona, glæsileg, kemur vel fyrir sér orði og þetta allt saman, sóma kæra fólk. Og það alveg hárrétt. Við erum ekki að lasta þetta fólk, en ég bara að byggja ykkur, þegar þið takið á málum, hvort það í pólitík, eða kostningum, eða einhverju sem snertir ykkur, berið þetta saman við orðið. Látið þið orð Guðs leið ykkur. Sáði ekki Hallgrímur Pétursson? Orð Guðs fær sitt og sannat. Hvað oss leift eða bannat, það skal þitt leiða ljós. Þetta hefur verið viðtekin venja hjá kristnum mönnum á Íslandi í 400 ár. Má það verða? Vitið þið að 1230-40 við Kitti og Dísa við fórum saman einu sinni að Reykholti Borgarfirði. Það byggðasafn og við fórum að skoða byggðasafnið og þegar við komum inn andyrið og þá sá ég á veggnum byggt á móti að það var helst að krafa höfðingjana á Íslandi 1220-1230. Hver haldið að krafan hafi verið? Þú veist, þá var Ísland búið að vera kristið í 250 ár, 230 ár. Jú, höfðingjana á Íslandi, þeir gerðu að kröfu að þeir mættu eiga sínar frillur. Það var pólitíska málið.
eiga nóg á konum sem gætu farið á heimsótt og haft kynferðislegt samneyti við. Það dugði ekki eiginkona, nei það einmitt þið þurftu endilega að hafa frillu. Þetta 1230. Hvað segir Biblían þetta? Hver baráttan okkar? Hvað talað frillulífi? Þetta eitt af því sem verður til þess að menn komast ekki inn í himininn. Eigum að berjast fyrir því að fá að gera það sem útilokar himininn fyrir okkur? Við stöndum frammi fyrir þessu líka í dag. Þetta enn í dag sama krafan. Og þetta svo merkilegt með manninn. Við erum alltaf að falla niður í samskonar, grifjur, við erum alltaf að síga niður í dalinn til Amalekíta, það sem að allt má. Engar reglur eru. Það sem að þú ert veginn og þú fær ekki að lifa þínu kristna lífi. Komdu nú með mér. Í Matteus 17. Þar Jesús Kristur að bjóða lærisveinum sínum í fjallgöngu. Og það var ekki einu sinni að fara upp á Esju. Það var ekki fjall sem var kannski hærri en þetta 200 metra og það var ekki stórmál að ganga upp á 200 metra hátt fjall í dag. Í Matteus 17 þá kynnu til því að Jesús Kristur hann kallar aðeins á þrjá lærisveina sína og fer með þá upp á fjall og sjáu hvað hann segir. Eftir 6 daga tekur Jesús með sér þá Pétur, Jakob og Jóhannes, bróður hans. Fer með þá upp á hátt fjall að þeir væru einir saman. Og hverjir fá að stíga upp á fjall drottins? Hverjir fá að vera á fjalli drottins? Hvernig lítist þeir á að þú fengir tilboð að fara í fjallgöngum í Jesú Kristi? Og þá hefur þú getað þurft að svitna svolítið en þú þarft að ganga upp á fjallið. Hann barði ekki upp á fjallið, þú þurftir að ganga upp. Og það til of mikils mælst. Og Pétur, Jakob, Jóhannes, þeir puðuðu upp fjallið. Ég hef farið upp á þetta fjall. Þar eru kapellur þrjár. Út af þessari sín. Þessi saga, hún geymd til minningar þennan atburð á þessu fjalli sem rétt við Nasaret. Þar ummyndaðist hann fyrir augum þeirra. Ásjóna hans skein sem sól og klæði hans urðu björt eins og ljós. Og Mósi og Elía birtust þeim og voru þeir á tali við hann. Pétur tók til máls og sagði við Jesú, Herra, gott að við eru hér. Ef þú vilt skal ég gjöra þrjár tjaldbúðir þér eina, Mósi eina og Elía eina. Og hvað voru þeir að gera? Þeir voru að tala við Jesú brottflutning hans á jörðinni. Þeir voru að undibúa komuna á Golgata. Gangi gegnum dauðan fyrir þig og fyrir mig. Hverju fengu að sjá? Af hverju voru ekki allir 12 lærisveinarnir með? Við vitum það ekki. En kannski var fyrst og þetta vegna þess að sumir voru tilbúnir, aðrir ekki. Hvar allir við séum í röðinni? Eru við tilbúin? Getum við, þolum við, sjáum við, áttu okkur á? Hvernig drottinn að opinbera fyrir okkur framtíðina. Hann sýndi lærisveinu sínum hver hann var. Hann ummyndaðist á einu augabragði og klæði hans voru hvítar en mjöll. Og hann lýstist allur upp. Hvaða drottinn þetta sem við sjáum hér í sögunni. Og hvernig haldiði að hafi verið að fara ofan af fjallinu og hafa fengið að upplifa þessa reynslu? Haldið að strákarnir hafi ekki spjallað saman? Pétur, Jakob og Jóhannes, sástu, manstu, þetta var svo sterkt og kröftugt vegna að Jesús Kristur var að staðfesta fyrir þeim hver hann er. Haldið þið að Jesús vilji birtast hjá okkur á bænastundum á þennan hátt? Haldið þið að við í söfnuðunum þurfum að vænta þess að Jesús Kristur birtist í ljóma og dýrð til þess að hrífa okkur upp til sín? Sjáuð þið að hvaða tíma við erum komin? Hver fær að stíga upp á fjall drottins? Og hvað fáum við að sjá þegar við stígum upp á fjall drottins? Neðan úr dalnum og við förum þessa leið sem er upp á fjallið, við gerum okkur síðfáaðri. Við förum inn í það að laga hugafar
og siðferði okkar og við lærum að gera það sem að rétt leggja mat á hlutina út frá Guðs orði. Við lærum að taka Guðs orð og gera það að grunninum. Og þegar það verður grunnurinn okkar, þá fer það að stýra hugafari, áliti, skoðunum, hvað við kjósum, hvað við veljum, hvert við erum að fara. Sjáum við hvað þetta merkilegt. Biblían enn í dag að eiga við manninn. Og enn þann dag í dag maðurinn að kalla sig kristinn og við endilega vera kristinn. Ef þú bara skýrður og femtur, þá ertu kristinn. En það ekki endilega verið að tala við þig það að þú skalt stíga upp á fjallið. Þú skalt laga þitt siðferði. Látt ekki heiminn þig binda. Látt ekki heiminn draga frá þig dýr Guðs. Látt ekki þína tilfinningar afvega leiða þig því þú hefur Guðs orð sem fær sýtt og sannað hvað oss leyft eða bannað. Það skal þitt leiða ljós. Já, Snorri, góð, þú áttað af því. Við erum ekki í lögmáli í dag. Við bara tökum ekki þátt í svona lögmálsbindingu. Þetta ekki nema lögmál hjá þér. Hvað bara leyft og bannað? Það var alltaf verið svoleiðis. Þú ert líka undir lögmáli. Það tala tvenns konar lögmál í Biblíunni. Það tala lögmál syndar og dauða. Það rétt. Svo við tala lögmál lífsins anda. Þar eigum við að vera. Við eigum að vera í því lögmáli þar sem að andi drottins og orð hans færa leið okkur og vera með okkur og lyft okkur úr dalnum, lyft okkur úr neðri heimkinnunum og upp í hæðirnar. Lyft okkur þangað upp það sem að drottin Jesús Kristur býr. Akkur haldið að Jesús Kristur hann hafi notað Jerusalem og Jeríkó sem borgirnar sem ferðamaðurinn fór til. Hann var að fara frá Jerusalem og niður til Jeríkó. Það ekki nema 1000 metra gangur eða hæðamismunur. Jerusalem í svona 730 metra hæð. Jeríkó í mínus 330 metra hæð. Hún þrjúhundruð metrum undir yfirborð sjávar. Þetta neðsta borg veraldar. Og Jesús notaði þessa sögu. Og sagði frá manninum sem var að koma frá Jerusalem og var að fara til Jeríkó. Hver var þessi ferðamaður? Hann var ráðist á hann, munið, í kunni söguna. Og hann var skilin eftir næri dauða en lífi. Svo kom miskunnsami samverjinn. Presturinn hafði áður komið, hann labbaði framhjá. Levítinn hafði áður komið, hann labbaði framhjá. Þetta voru of hættulegt svæði. Svo kom miskunnsami samverjinn. Og hann tók þennan mann, stórslasa mann að sér, flutti hann á sjúkrahúsin, gisti heimilið, borgaði fyrir hann og sá að hann, honum verið komin aftur í gang. Þetta fagnar erindið. Sem við sjáum að Jesús Kristur að leggja fyrir okkur. Hann kom af hæðum. Það var ráðist á Jesum Krist. Levítarnir og prestarnir, þeir gerðu ekkert til að lína þjáningar Jesú Krist. Hver var miskunnsami samverjinn? Maðurinn sem var utan veltu úr samfélaginu. Maðurinn sem átti ekki heima í samfélagi gyðinga. Sá maður var þú og ég. Við sem höfum tekið við Jesú Kristi. Við sem eigum erindi og arfleifðina með honum. Þegar við borgum fyrir hann og við látum að vera hjá okkur í gistiheimilinu, við smyrjum sárin hans, við græðum mein hans, hann verður hluti af okkur, þá verðum við alveg eins og Tómas. Við verðum tvíburar við Jesú Krist. Af því að Tómas fekk að koma við sárin, fekk að setja fingurna í naglasárin og hendina í síðu sárin. Þessna hann kallaði tvíburi. Guð lætur ekki að sér hæða. Guð vill gera þessi dýrlegan hjá þér og mér. Viltu fá að ganga upp á fjall drottins? Þetta fá að ljúka þessum málum mínum bara með þessari áskorun. Takiði á móti því að vera uppi á fjalli drottins. Standu upp, við skulum gjöra svo vel. Og ég ætla að fá að leiða ykkur í bæntími, taka þátt í bæninni með mér. Og bænin verður bara svona einföld drottinn. Hér ég, lyttu mig upp í þínar hæðir. Upp á þinn stað. Eruð þið sammála? Takk Jesús minn.
Við eigum þig að og við þökkum fyrir að þú vilt kannski henda okkar og leið okkur áfram þinn veg. Úr dalnum, úr lægðunum drottin minn og upp í hæðirnar. Við fáum að vera það til þú ert elskaði herra og njóta samfélagsins við þig. Við fáum að stefna að Jerusalem, við fáum að vita drottin minn að þú munt leið okkur alla leiðina án þess að sleppa af okkur hendinni. En hjálpa okkur drottin. Til að taka móti því með heilugum anda og krafti þínum að við fáum að vera þínir þjónar og bera þér gott vitni og að ná drottins Jesu Krist, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda veri með okkur öllum í Jesu nafni. Amen. Amen. Kitti minn, gjörðu svo vel. Þetta er gammal kór sem að himmið talar þetta. Þeir færa stíga þeir færa dvelja á þínum helga stað. Þeir færa stíga þeir haft